So, you're hold to the fuss? No. Chod my nail. Anything. Yeah, well, Besha looks like Queenish gone wild. Master? Few more hagen an almi vidger leis an scale. Well, in Niveach, we're lied by Tuskor had la ruddy. Ag shant ad wain a hossen to Gert. Gus mar hagen an am? Rory took a sha. Taken should come out here to guest. Tásúla dé an go me Jenna rud ceart. Tá Rory. Na bich imni bird fishing. Oh, into coffee. Tá bron am Roseach. Tá mé dúrcéis an brain dearach leige. Oh, kit is this doing Sean Thompson gone law? Well, Rosia, bit an live his na times a marach. Okay. Brenna, ní rák si a dar ráad. Is borgmach sag dilin ceir. Ní bhain sin nach bhfuil sé chearta. Ní bheith a táfáid se lu chéis tarlú, amach mes an big a merchanart. Sige she's. Ja, player het ta. Nis Tigan go an fusebox an áteiste. Seachas sin tá heb go se siimplí go leor. Gur agad ham. Dear go mé me dar right. Ó agus tásún an raimína nachir sa chúldar sacha má chuint a gúlan leis dú. Dus keer a vroegstechtige be. Warin is chorin sé má chasantú nachir sa dar sa duiseach. Gé mé gur tos an anams bheith le an dortain go dur me dar mag an áit. Á má se tá gá chóirla faoi cead a thuir sé fan an seo chalabi. Brenna, torm na hoch is maar ver, ze kunnen moeskarm. Ze kost la ga henle, tasjepsen. Well, sin go sin chola hort. So mat héna I bagir an os chur scarta an chur rifostagum. Ceach leo? Sound wa? Déan wat sin. O, kan je moet get live to onder dat stof. Ó níl gur mai tá Jason na chuide. Right, tau. Ó, sin mód bháin eli. Dúirt mé Jason go jogo leis fant an seo a má gá, é seo mar Dylan. An cum liv? O, wel in is tam. Ze begon mal dat er eentje chin ronje is. Maar gata me. La Jason na ride. Kege bij Tigo Joronate. Mar reckons tú is istin seo tan bheithelug agus is istin seo ratings ma da. Hi, Bernie. Coffee in the please. Thug ma. Ain't you? Oh no, Tada. Vi tu still lo mai dna Rory akal. Kedwer she lagi. Peda? Oh come on, vi really keen to bon lagi. Sin euro fiche mar stella. Okay. Come on. So, Cliffy, vi she can't. Met roads bar shoot. Ní líntach bitach bheag. Coffee? Yeah, le banya the hell. Right, so caromad. Oh, yeah, well, tá sé soch sin blianar hagan tú steachid. Chance gwyl nís far ficiad i ardach. Cred am hen gwyl cwrs ma'n siam. Well, it's Lergan Ibrin, she. Well, Ibrin siya, chofad gymyn chwilhort reitiad rifrau, rifyn lol mae dera. Yeah, Leon Shin Lewis. Dyrda, Brana, sol daimod nís faide. Boal am rod hins raf fin i hana. And he, Hannah? Yeah, boal am mwylesgaw chawlet. Wel, ni lonach, ni'r maswlesh, sy'n y meid. Ding to ma? Yeah, take him. You know, near me she gira glash to mar sin a yachanert. Camera, vi cyn i'n fatam gymach da gerach chwilhort a arw hert yn sio. God, ni yen and shin. Wel, ich heb ma, os ryd gwyd net yn tested diant had, giap ag ron biochlor sais sianch aita, os gymach ger arw. Bernie, ni yen in an lehich. Cabin gwyl am biachlor inta lehan mar atá she. So, fog ma mar atá, sin a yerm she. Éisian fad ráte áfach. Tá rud a bháin bóla míanamh mar bhfuil 5 agat leis. Oh, cyd o sin? Well, bóla am ebrú sin seo in éanaach leat. Oh. Agus Oscar, dúitín, ce chuil se? Goile. Tá sé sin ar a bún sin tháinig síisteach ar maidin. Ní lena gwyl imníir. Ó ní he muis. Ní lá go sí leisciúil. Níl feict an teice sin le seachtain. Seach sa chlábreacht ar a bhún sin. Bhí se chamáid a bhain sa maile. Oh, mar sinné. Oh, yeah. Oh, Alice, tú ionintach na ride. You know, smair tríonach man an tila cúna hort. Meas du man an cúnú thuirt hart an seo.
Ali, camimecht, tá go trían ar a warpath a ríist. Gweimar ní styrniad, oké? Oké, slán. Cytawait. Meiste me ná coplóireach le ebrií an na adsta tún seo. Nu gur sé steach an nimmarcart agus tú mún feire ar leaba hinad. Níl crí be a dúil. Tá, agus tá trú am go bheanhacht. Ach ní mis gail den éhaiste ag sín sé clabreacht ag desk ar bhin. Right. Sínta an bhenaí Angela mar sin hain, John Joe. Le rúm na chuineáil. Sínta an tré. Ní minic a chastar banar atá na cláb a chuineáil dúnte. Go ddíra, well, is léir ná ina sí go haig. Bhfuil agam sa gur lí se le muín. Caite gúil sí a chosint. Súlta cad a hain, John Joe. Fellan sé sin go maith amsa. Ní bheith taig san árdil. Bei sé mar a thuá milse an á fáiste nuair bhfuil is me se bobair. Nuair a thug sé an muine ní féidir a chuit ráiste. Ach is féidir díaltas a bhaint as chábhár. Agus bainne mé, John Joe. Agus bainne mé. Ná se go háling nach bhfuil. Tá. Cé go rasa meis an hánach. Feice mar bhealach eile is sé. Ceirt a gceistad? Well, os rud ag go gamas bheith freigrachas duine beag eile is. Ceapan gur bhhaile an páiste thug ar faoin dúil. Well, tóga mis agus tosas a chathir agus ní aon chaile orm san, bhfuil? Níl mé cin sa faoi sin. Ach tá mé cin go níos meas an áthúáin. Well, níl mé gíra go tóga páiste ar bit am a chuidse mar chonaí. Ach leis a chéan na hart an seothúrá léad a rud. Cén fá a chonaí. Gile, tá mis is dúcaí, bhil tusa? Cid ar faoi gríma áil sa gafe? Níl fúnarm. Cí fá nach bhfuil? Come on. Níl fúnarm agus sin sin. Hey, ní gán, chléigen na bhaint íam ní ránach smaoine. Tá bránarm. Tá sa cear go leor. Tá tá hó tens. Well, ní lánach go gurn se isteacharm an chuí a bhfuil is chuilechaine i Rosnarún go nó chuilechaine eile. Bícha dail acu. Tá sam. Déitan takeaway áil an gafe. Fech sé 1000 or níos fearr slíonn se ar éonos. Feann sé sin domsa. Gile. No, fantas an seo. Rib mé súslam héint, a couple of their mention na sucrú agam rain chuí. Cí fánach le gar go duc mé? Me gur astid? No. Tá sin women lá ar fád a chaile a amadán. Ní bheith mé wad. Adsa tú a fannacht, bí amach na bhúlta géir go meach a fáiste na choilsí nó réire. Colsí ná coní. Ag mar chéile ag. Right, cam se leach a fe písa. Ach ní hin le ráróise, go bhéh tusa go le clabreacht ar a fón cholósá amach doras. Seáistras. Tá sé sin do chréitsa nach bhfuil. Bhí sé go téiclam ar fan na seachtainna. Is ní an táide go as a sinne seachas nach bhfuil dad a hirá is bra crí fós. Why, go tú géisioach le móhfuil? Cetartainne bhaine rééis a go fecin ciún. Tada, tá mé go bra. Tuirseach sin na méid. Right, well, ní sé ceart na cóir a bhfuil. Huh? Mis sé bheith híos mé go sí sin pissed off an the boyfriend. Is I go feistas ar inis, go nó sé sinna suas. Agus go dtite sí héana is dad leis an gáile chéile. Agus sé sochbeice mai a freisin a dálach sé sin.
bhfuil go le scéal. Ní me ggéir bheith go do bhhaú le me scéal. Is léir gur rudí bhád níos tábhachtaí le bheith déanad. Tá brón an Roisi, just tá golóir le déanamh am anneamh. Si de chuirde scoile rinne. Ó tá marráile a cúpla Picasso sa fása níos ros na rún. Well, tá ceann se go hálan í lu na chuile dilinn. Tá caiim marrá gan éir mi sem mé héanú mún ar bheits tú mí stóirí. Beidir go bhána te dé díle mu lu. Bhfuil fónhar fannacht a dílam súil. Níl. Níl is céim fá. Níl é gála go tí bost is an astráil. Siar tú bhhanam níl. A chair me bhhaim go mórú mar sin héin. Mes tú ce dtíana smuid chorabú tá. Well, beidir go gur muid carta puiste go is ríist, ha? Carta páiste san astráil? Á, bheit sé sin go hálan í lug. Déan nechrachan se sa siúpa agus deiciocht do cháde, daine te sin leid. Taineo, chuma cean le kangarúadar. Le kangaroo? Á, níos fearna si. Á, mar lagadí ó lena. So, bhfuil choilthart réit sé? Yep, de chuilerád pacáilte agus sam de gáil go blá léile tam agus Dylan. Go dés. Níos fear na go dés. Tá sé th ama agan imimeachtas an bail seo. Is, chábha, go má head. Well, ní bheith sé bhád go bhéh mis sé síró náitse, buchas mór le dia. Bernie, gur míle má had is á chuilerád. Right, well, gnáirí borleb. Tá mis agus glóir daoine eile Harbheitás nach mé sé sin le feiceáil thart a ras na róna ríist. Well, an dul an is móidir ar mar ag me sé. Na churna líar na firmiúir í áteile go féidir le brathir. Ó, gan dat. Becaach siad ná an brathirin. Ach is rud eile ar fad é sin léana. Ja, tá sam go bé, sinna fára mes muoinú. Beidir go cheart an job óirt go hémas bhíil tamar fa tam. Séamas. Sean séamas. Sé, sean sémas maidir tú hé. Anú táinnig sémas a chola Sainnig go dá móráid. Ach mas tú féile meach sé angó. Bára hir an tugan apna se anhó. Eiste go leor sná ar an meáil mis sús gur an ceistir. Sinna mar le na bet leis. Níl is dói, me ceapan tosta go sé angó. Bei se anhó na bechéimdíocht. Brenna, go me sús go díal. Feice mar ball. Right. Féidir am láirs letan is. Éist, ní féidir am san chur géil seo chunne súsa bhád eile. Catha Bernie I bheith chur an ólas fao chéad mar fear partner ag san áisteo. Nú béis sé ar buile lamsa. Ja, oké, fána mé.
Yn o'n o'ch gron fertyn i heb o gydw berlein job. Mes tu. Ni mes tu be. Ta me cyn ti chw. Smar dŵp me let be cwpl o euro le ffoles. Cyn locht o tersio mar flen? O ni, pwy dweud ach. Siach yw'n sy'n siwyd, ni mae'r o sian o'n ni heach. Dydd mam o'ch di mat nhw hynny. Wel, ffog me ffwt ein am asyn, ni ffeil am o'i lir ort. Sŵs let ein nes. Sŵn o maed. Oi. Gwboi wycl wa. Olin, hi lagan yna dæmod en marskil. Ta me bauriad, kem faham me hadde chesering allen. Ta sja emine så gusje me wolfoi. O, diedilys chorret. Ach, kem fan nacht til ståadrar hering allen. O, ta sja regel joret se ve kant. Ni tysar yn negor chorre. Ken du no'n dod o'ch resa sy'n ys? Trampon ta kyr mae'r fel bochtsin. Yn ffog yn ofar. Ys y chyr yn di e. Yn ymwyr fada ber ma hangor. Hesta fo mwyl. Agus cawrwles. Agus cedr yn yma. Sech i chol sef os mae iawn ar. Mach ti chorret. Cas o'ch rawr ti'n dawr o'ch ar y bord? Cael ffwy hir anna. Gwyd ni'n tro, hyn ag ymwch dysyn na'n glas o'ch rydw hangor wir i gyn. Na ha cant a ffrygyn codi yn y tama. Agus yn ish. Níl an chans gwysia sy'n an job yn chair isg jo. Dyna gwyn chi'n i'ch orym. Ce yw'ch job yn chago. Chans yr ati chapwn i'ch. Han gwyd i cartyn sy'n edrych. Ys ma'n mwchwr i mar am y sian an job o'r. Chwyr ydych yn jes y feis, ha? Olin, tan si roiar. Ta sja eminish. Agus kaos na che liesa. Wel ara, dim ond hesif. Diolch yn ymcest fy gwych o'r araf. Wel, hac ni sio canu i ddyn chat. Tal sam. Dort ti dyn yn chwrach o'r tynwys ag ni dort ti tad elin. All right. Gyda mae hygyd. Diolch yn fawr. Gwbod. Ha? Tarad y cynt i dyn ddim rhaid agos bych wel yma chyd yn y cart. Ha bo let cholin? Wel, efe ffyrnioch ffynach, dair i gyda bod ymhen y fi yn locht. Ce choi cholin? Wel, cyr anna, sy'n at o gobod yn siahagi. Begyn mael agos ffaen y cwch yr eir. Ffaen y cwch yr eir? Sia, ach, ni'r ein chwym rhaid am gydwr chas os y job mar iawn ar y meid y dwrt me. Cholin, cyrta to gyr ra? Wel, tas at hen y woere. Nach chi ser y siagi yn bennes reiswn i y dawn. Ach ni mael am syg ymach dyn y siwlar ach yn ered. Siwlar? Cer hoi? Wel, fi cyr an y siwlar. Fi si sgantri ege. Chwnit me si sy'n lem ha hwyl hen ag si tort erig edo. Ce ho? Gwyd hir an, tam er ola, sy'n am ffog ydyn sy'n me, lawr meg o reiswn noch leis yn ish. Ach ni ra twyr yma laid agam, gwyd nim o'ch se es y siwpwyntio webse. Ach, hoi ti fewn. O, wam wacht. O, fang a mer mis ydi gyda ofod sy'n. O, nes i bod ti'n gwrreile, sbeth na'r on blocht chymor sy'n era, agos brean hwg mysio yn diawl ein ni o ffrysyn, agos hwg meg o'n cart o nes. Ni hwg na le o'n. Hwn mas di'n brad a chach fang a wym eisiau grimed. Wel, wai ti fewn yn fad o gogyn o'n gymach a leid eisiau gwrdd o tar nhw. Agos mo wam o wacht a cretwr. Ish. Can o'n elin ish. Eidach, ta si sian i sfarn a siad sy Jim. Get ar o gŵl. Ys y gen i hyn, yn ymwyd anw ydyn. O, ni le san ffysio nes piag rhaid am eisiau. O, nish. Na Jim bygys ffwg o ti'n. Twa chwn o'r ymwys. Sal ni cwnt o'r uwch yma. O, stop i tu. Gynnu tra. O, mae lan am y daring mae sian i feim dy crech ni gydio. Siw cynt ochr. O'r ffadau. To greu Casan over, ni ddech eisiau hyn y thomet. Yeah, right so. Mae caint le Mikey. Agos dyn eich meg o ffwynga, grams le cael y rysht. O.
Ní ra sé amláin sásta ach mar sin hain bhí sé si bhíalta faoi. Buchs le tí. Únas hat beidir mu ag leachtar amachchan seo. Beidir. Tá sé beagna blianas féhannis agus bhhainm bheith cóidú leis agus mu go léirla chéile a cáid agus a lábrathe techt. Tá brona am stór brenna. Bhair an cún áir dúteach. Fat am go mis an naib. So, ceird bhín braseach se? Stoi gur se máine chu is a meach nó má an máir, ní bheits go dúla teach. Right. Tá sé aonach an chuir aibbe cuasaí amachchaid le tí tam. Ó, get a rágúil. Ní fá lochtar i teach an is tá na tad mar sinach. Bú sé bheith cinál tínta se mo chun i mí an bí. Go sábhal amach déisisin a cetasúlan seo. Is spec ná leag tú me. Nach chiile an nisce meach céala gin mar teagaise. Tá brona am sé tá dead lána se sósan is ar buinte. Á mar se buchs le mac dé go garma túí bhaid. Ke dúch me let? Bhí se mar an stuf se lána go bil, nu se mé sé a ggéar compensation. Am sé deáirite. Láidir nach choras narúna be. Tá sé fágas sláis na háití sansalin is. Bhín sé an cuairta dulin. Beag ní nacht masú le nímocht fa sin. Achan de sé go tíírítach í nástraúha. Déach tú túid cuaid sé. Am sé tá faite harmúna sé dulin bhha. Gum se a háda hín seaamhraága. Well, dear si nach chun an blascéine ar an bórt ar hála sin nach an an jigan tú. Doí nach chuideach. Sí leid a mhaú. Cur me cart poiste a híimas. Tá le kangarooer. Mu sin ná bhagan díomhhaid. Mama, ce fan leidir is tó go má? Ha? Mama, tá an fútainnigus faoi chiaran. Ó, bhuigus. Tás dunis cóí chail hóstam. Ach na bí chuim ríart bhama. Jo sé sin rud a tagáil góm belegart brada. Agus ceú se lead. Well nó duine se go mo chuir se chuir stechart sa sipa agus an mé leir gid bhit fiúháin, do chuid aíonnta sam agus cinnte amach sé stúnteid ide. Ar an táráir de bersin na bháide. Tá a taon cólín nach dean sé scéal chaile an nuair go chulahort. Ach céir do hála bhama. Well, ce a hála níor hála tádáid ide. Bhí goint begaid in méhéana agus céaran agus faoi hádáid ide mar fearr bedá céaran sin na bháide beá. Ach ide bhí mar taine spéal agus thoclamad suas agus tá chu thir ceartan is. Níl sam faoi sin do bhama. Céim fár a se baint airigid chuid. Airigid? Níl sam den dearmadaid. Chiad a mé bhama ní se gur fáil bhile seo. Mór seachan a chreican do chlásin níar a focail bháin le céaran dú pe an náiríad. Bhama brena, tá tú bhharrá ra chúiseach faoi seo. Ach ní lici miisi le se bhama táimi se gáráile. Bei é feáid go se chuiriste a mó bhama bhta istímú bain. Gomunis cin bhir ní thug sé se bhada le. Á tá sé beráid tuí ná. Bhama, goid agus fád chóta agus go tíí agus sola mu chuineach. Sin se tom ce a hála dtíú haine agus céanna le deil sin. A bháir ce faoin níarnáil. Ó fág deilna sin sin se se bhhaid níos táhachtta. Ó céaran na dú bloid, máid ar bhhar pet go luid. Níor bhar an bhena chud broga? Ní. Ráil go leor. Breanna níaran is sin deil. Bhil na baclis. Dé tá rá amach me leis. Chearán? Na ggéar láflecht nóméid mar siad heile. Habar leat? Tú go le fisam go mín tas a chuir múse mar mo bhhar sa sipa. Tugur, agus chuhhaid cultúéis sin. Nach cum cehfuir chola me, chu sé fíor nó nachhuiil. Bhhar sulla henú gan níos féidir leis an scéil seo. Sin go ceart go séra cúpla rudí a chuir an ógaid. Nach fér go mé a héra. Seo, tá tú go bréit an cin seárams. Ó, bhfuil cúis ceileú agan ná bhfuil ácaid an chatan. Níl. So ar bhile cinne hen rud netid, Tá go tá má forista cheannach. Ru tú can le Daniel go dearna? No, níró gotí. Téigh Daniel gur chálaí téig agus Susie le heile.
Dwar go dtíon arú Daniel i eile taigh faúta? Nelas am bí cúisina a geis. Ní maile mé. Sinna dóin librin Daniel. Glacan seam agus an sin nín se fleán. Ie. Jo heile? Go dtíon bográn an bhaisiirte. Ara tá sé mí osmacht ar fad. Tus tá mí osmacht. Angela mar se le gluniscin sin na agus a caprandíic seo. Iar an narid máid ar má láú cumme. Ara tá sé hartanis mar scial. Ní seart, si bheith seart. Me cat an brenner in a ferry toons na hetslum. Well, chu mí ceiste ar rénos? Hooray, me Jack fast ag an airport link. Ó, cinsi go mé. Agus be sé ar bís huéice go mai. Ó, Brenna, seo Jason an isis. Tom O'Doherty? Se? Cid a seo? Tart. Ó, tú cuate tá. Ní cead a gom dian a hórsa an astra. Chil roiín anna sé dhéana? Tá sé gentíige. Kids are reading worry. Fuair sé an pí pápir seo rá a féidir an gola an astra. Cyn fo? Hannig bagart am atá tú be? Brenna cibbe céad ceachnas tú hain. Achas ar wathe libse, agus le Dylan nach go háirit me gur córlart. Hey, Tom, ní éon amad na Dylan. San scéalte ar ólas ag madú an bháile lugan isbeach set.